Empezaremos un estudio de la derivada implícita. Esta derivada se hace necesaria porque muchas veces la y no se puede escribir en forma explícita en términos de la x. Es decir, que la y no se puede despejar en términos solamente de x. Para aplicar esa derivada, solamente vamos a tener en cuenta lo siguiente. Cada que derivemos a y, lo vamos a multiplicar por la derivada interna, porque y es una función de x. Al final, agrupamos los términos que tengan la derivada y la despejamos. Veamos cómo es. Acá tenemos x por seno de y. Es un producto. Entonces la derivada de la primera, que es x, esa derivada es 1. Por la segunda sin derivar, que es seno de y, más la primera sin derivar, que es x, por la derivada del seno, que recordemos que es coseno. Entonces nos queda coseno de y, pero como estamos derivando a y, debemos multiplicar por la derivada interna, que es la derivada de y con respecto a x. Hemos derivado el primer producto, menos la derivada de y, que es 1, por la derivada interna, que es la derivada de y con respecto a x. Siempre que derivemos la y, debemos multiplicar por la derivada de y con respecto a x. Por la segunda sin derivar, coseno de x, menos, aquí quedan ambos negativos porque este término es negativo. La primera sin derivar, que es y, por la derivada del coseno, que recordemos que es menos seno. Entonces queda multiplicado por menos seno de x, y esto igual a la derivada de 1, que es 0. Ahora entonces agrupemos los términos que tengan la derivada de y con respecto a x. En este caso, estos dos términos la contienen. Entonces voy a pasar el término para el miembro de la derecha, lo mismo que este. Nos va a quedar así: x coseno de y por la derivada de y con respecto a x, menos la derivada de y con respecto a x por coseno de x, igual, este término pasa a negativo, entonces menos seno de y, este menos por menos da más, también pasa a negativo, nos queda y por el seno de x. Ahora factoricemos de y de x en estos dos términos, nos queda así: de y de x factor de x por coseno de y menos coseno de x, y esto igual a menos, vamos a factorizar este menos, factor de seno de y más y
seno de x. Finalmente, todo este factor que está multiplicando pasa a dividir, así que la derivada de y con respecto a x va a ser igual a menos seno de y más y por seno de x, todo sobre x coseno de y menos coseno de x. Esa entonces es la derivada implícita de esa función.